Lu Bi, magrendo tan gati kunane ngaberompengan. oh lo undu anggen malu. Aduh, Li. Ada bunga aki sangkit tuh. Sorry lo. Ya nembek bunga aki, nakernya beli tanggung jawab. Pasti kadang rombengan pokoknya ini aja sangkir ini. Memangnya ada bunga rongsokan. Ada loh. Bungut aneh demen nuturan kejelekan pisage, bungut gebuh, madan bungut rombengan. Beli, banteng ale rompengan bae ngati payasi. Ne bemadan pemulung lakar sugih loh. Mari lakar. Niki bu, konen sugih bae ngati gayane. Nganggo jas, nganggo sepatu. Uangan dipisage kan bu, nyangket sepatu beli nih. Nyampah anggati nyai. Nyangket di pisage. Sepatu ban beli nih loh, ban beli. Paling sepatu kawi. Kini berkonsekuensi nih nak singelah. Biar sepatu bermerek anggo. Sepatu KW orang. Wah saja nih. Asli nih loh. Asal be di tengah nih, di sisen nih, jadi telapakan itu merek nih patuh. 90% asli loh. Lamun dot mau payah setil, gaya kantoran ale beli. Masa ada di pemulung? Badah. Ini senawang apa? Konden karwan nak megaya di kantoran tuh lebih besar penghasilannya kan dari pemulung. Pret. Mau boya gati orain. Yang dari pemulung tuh anak enggal gati ngedang beli motor, beli mobil. Seken beli. Seken loh. Berarti beli enggal ngedang beli mobil dong. Man rencanane mobil apa lah beli? Mobil rongsokan loh. Mobil yang berat-berat. Alih besar nih, ada pertimbangan. Hah? Kaden mobil baru. Mau ngalin ada rongsokannya beli. Pas ngebukin tongos dini. Den. Tambunang malu pangman telung kontainer. Mara adep. Hormone adep. Bede man pipis. Saja beli Oh. Nah lamun kita beli lakar ngelindang ben lo. Adi enggal gati pesu. Seng makan lah lu. Ya nak sugih tuh waktu adalah uang. Yang subuh yang makai ngesap tekan makan loh. Aman sing yak makan. Nih ye minum. Banyak kembung bertukan beli nih. Oh, tadi masih loh. Pangsaruang, panggede na pasange, pangkadene besut makan ya anaki. Nah, mu naki. Selegan oleh rombengan. Pangengal sugih. Oke. Siap bos. Sugih ragene subuh diambang pintu loh. Ingetan hari Senin konotaris ya beli tanda tangan. Tanda tangan ngudiang beli. Umane dahoy ane 2 hektar tuh, ane bernyakap tuh. Belilah karena beli loh. Hah? Beli lah karena beli. Mari ancar-ancar gen loh. Mari ancer-ancer. Wani lebihan hayalan.